Bueno, aquí tenemos esta Grandman 7.25 el motor. La traen porque no funciona, no enciende. Primero que todo, siempre verifiquen el cable que activa el motor. Ese cable le quita la chispa al motor, ese cable para encender la palo. Miren aquí, si apretamos aquí, miren lo que pasa. Se suelta. ¿Saben por qué pasa eso? Porque el cable está trancado por dentro. Y miren aquí cómo está podrido del óxido. Se le mete el agua por dentro y eso sí. Lo primero que voy a hacer es cambiar ese cable para luego eso verificar el motor. Porque recuerden que si ese cable está malo, no le va a encender nunca la máquina. Bien, por acá ya le instalé su cable nuevo, mírenlo ahí, nuevecito de paquete, cablecito nuevo. Miren ahora como esto sí funciona bien. El problema es que este cable aprieta un interruptor que hay, que es el que mata la chispa del motor. Si ese cable no funciona, no te va a encender. Pero, no sé si logran escuchar que el motor tiene un ruido, miren. Oigan. Oigan. Como de metal, metal contra metal. La verdad no creo que sea el motor, porque el motor tiene buena cantidad de aceite y limpio. Mírenlo ahí. Voy a virarlo para el lado abajo para ver qué, porque el dueño de esto la trabajó, me dijo. Entonces quiero ver si algo está mal del lado de la cuchilla. Veremos qué sucede. Ya tengo todo armado aquí abajo. Ahora voy a aprovechar ya para instalarle una cuchilla nueva, ya que esta cuchilla, miren cómo está, no sirve. Ok. Eso ya le faltan pedazos y eso hace que vibre y descompensa la máquina. Y le voy a instalar esta cuchilla nueva que ven aquí, miren cómo está, nuevecita, para que funcione sabrosamente sabroso. Bueno, mi gente, como le dije, viré la máquina del lado abajo y del lado abajo encontré algo, pero no es lo que estaba haciendo el ruido. El ruido proviene aquí. Esta es una máquina que la trabajaron, miren cómo abrieron la cabeza y la cerraron con silicona. Esto es una máquina que ya la habían trabajado. ¿Y qué pasa? Miren la bobina como está pegando a la volante, al flywheel. Y se la movemos, miren el ruido, miren exactamente el ruido ahí. Es que no supieron cómo calibrar la bobina. La bobina tienen que dejarla lo más cerca posible, pero al mismo tiempo no puede tocar con la volante, si no te va a hacer ruido. Y peor, te puede dañar la misma bobina. Así que para eso, aflojar los dos tornillos y reajustar la bobina. Bueno, miren cómo yo lo hago. Yo le pongo una tarjeta de compañía y aprieto los dos tornillos y ahora sí ya no toca. Miren la separación, miren ustedes mismos ahí. Perdónenme ahí que está lloviendo ahora. Ahora lo que voy a hacer es armarlo todo y probar a ver si ya funciona con eso. Si ya se le quitó. ¿Se te quitó o no se te quitó la falla? Ruido, pero ya no suena, mírenlo ahí ustedes mismos. Ya no suena. ¿Ves? Ahora sí voy a armarlo todo a ver cómo queda, si el carburador está bien. O ya le habían cambiado el carburador, miren aquí cómo abrieron la cabeza. Y otra cosa muy importante antes que me vaya de esta parte, este es el choque por aire en estos motores. Muchas personas lo ponen por dentro así, y eso así no va. Eso va simplemente afuera, ¿ok? Esos bastardos me mintieron. Bueno, también le cambié el carburador, que el carburador que tenía puesto era chino, y le puse su carburador original, que el hombre me lo había traído en su caja. Así que ahora sí, el carburador original yo lo abrí, lucía todo nuevo por dentro, todo bien. Vamos a darle a arrancar a ver qué hace. Bueno, ahora sí estamos listos. Recuérdense, apretar siempre aquí, si no, no le va a encender la máquina, se le va a poner bien duro aquí el yoyo para la vida. Y ahí vieron, arrancó a la primera y suena súper bien. Ahí podemos ver que está trabajando perfectamente. Ahí quedó, señores. Siempre recuérdense que le va a tirar un poquito de humo porque es una máquina que lleva tiempito sin usarse y se han movido, se han barrado de aceite. Aquí solamente queda poner la tapa del filtro, su filtro de aire nuevo, y lo lambió la vaca. En este caso es un motor Brin Straton 7.25 190 cc. Lo lambió la vaca. Dale que no viene en carro. Bim bam, bien lambido.